puedo yo jurar ante un altar de amor sincero. ¿Por qué tiene que sonar ahora la alarma? ¿Por qué tiene que despertarme hasta ahora? ¿Verdad? Es el día de campamento. Ay, tengo que sacarme esto, pero no veo. Ay, ¿por qué tengo que ser una muñeca Barbie que no es articulada y entonces no se puede sacar esta cosa? Ay, por fin me pude sacar esto. Ahora tengo que ir a vestirme. Pero ¿y si falto? Esta cama está muy rica. Es muy suave. Tal vez podría. Pero pondré en calificación. No, mejor no falto. Voy a moverme mejor. Bueno, ya ponerme las pantuflas. Oh, sí, tanto sueño. Mejor me las quito. Ni siquiera sirven. O sea, me muevo y se salen. Mejor me las quito. Bueno, la profesora dice que tenemos que traer un peinado divertido. Así que veré lo que puedo hacer. Voy a empezar peinándome para después hacerme como que una corona trenza. Sí, y con el pelo suelto. Sí, sería lindo. Ok. Listo, terminé. Ahora voy a ver si tengo un moño en mi cajón. No tengo ningún moño. Así que tendré que ponerme este cintillo. Bueno, vamos. Aquí lo tengo. Aunque no sé si funcione. La profesora dijo que no se podían llevar cintillos. ¿Y ahora qué haré? Oh, bueno, tendré que no ponerme ese cintillo y improvisar. Bueno, lo voy a guardar. Fuiste un buen cintillo, aunque no puedo llevarte. Perdón. Cariño, ¿sí, mamá? Se canceló el viaje al campamento. Oh, bueno. Espera, mamá. ¿Puedo ir yo a mi propio campamento? ¿Cómo así, hija? ¿De que puedo ir a acampar al patio, al bosque? Claro, hija. Como tú quieras. Muchas gracias, mami. Voy a invitar a mis amigas. Sobre eso. Ellas están enfermas, así que no podrán ir. Oh, ok, mamá. Tendré que hacer otra cosa en el campamento mío. Sí, hija. Bueno, alístate. Yo te voy a ir a dejar. Ok, mamá. Bueno, alístate. Aquí. Listo. Es maravilloso este cintillo. Bueno, es hora de brillar, Barbie. Es tu hora. Bueno, me voy a bañar. Uy, la cama. No la hice. Bueno, voy a tratar de hacerla. Bueno, ya hice esta cama. Por si acaso, chicos, les quería mostrar algo. ¡Tachán! Este es mi nuevo lugar. Ya sé que ayer empecé mis videos de Barbie y esas cosas, pero quise hacer nuevos avances. Bueno, no sé lo que significan nuevos avances, pero espero que lo entiendan. Voy a ponerme mi bata. Aquí está mi bata. Voy a ponérmela. Listo.
Después la doblo. Ay, en la cama. Es porque todo se me cae. Y ahora voy a ir a dejarla ahí. Listo. A ver. O sea, tengo dos espejos. Uno para verme más grande. Y el otro para retocarme. No miren mis patas, por favor. Bueno. Ni siquiera me veo. Bueno, no miren a esa señora chismosa. Mejor admírenme a mí. Mi cara de Barbie. La Barbie Girl. Voy a ir a bañarme. Patas por 2. 5 minutos después. Listo, ya me bañé. Tengo que estar con este bulto acá. Bueno, voy a sentarme para poder secarme el pelo. Ok, voy a secar el pelo. ¿Verdad que tengo una secadora? Ahí en el cajón. Pero es que tengo un bulto pesado. Bueno, voy a ir allí, a ese cajón, como viene con esta cosa. Aquí tengo este secador. Aquí está. Bueno, me voy a secar el pelo. Bueno, ya me sequé el pelo, aunque hay unas puntas que se ven medio mojadas, pero se me va a secar con el viento. Bueno, voy a peinarme. Voy a dejar esto acá y ahora me voy a ir a cepillar. Voy a cepillarme. Listo, ahora sí quedé completamente peinada. Está súper suavecito mi pelo. Solamente que este está un poquito enredado. Listo, terminé. Quedó muy suavecito mi pelo. Ahora voy a ponerme mi ropa. La verdad no sé qué ponerme. Voy a tener que elegir. Creo que voy a ponerme este vestido. No, siempre me lo pongo. Tengo que ponerme algo que no siempre me lo haya puesto. Mi pijama no. Tengo que ir medio cómoda. ¡Oh! ¡Ya lo sé! Es perfecto. Este polerón es hermoso. Además, estaba en descuento. Bueno, ya que ahora tengo que conseguir algunos pantalones. Unos cafés combinarían con esto. Pero no tengo. Ya sé, unos chorcitos. Esos sí se verían bien en mí. Bueno, voy a ir a buscarlos. Primero lo dejaré aquí. Bueno, voy a ir a buscar. Ay, no sé si pueda ponérmelos. Además, están medios masculinos. Además, se lo quité a Ken. Bueno, estos se verán bien. Apuesto. Y si no, voy a tener que tirárselos en la cara a Ken. Bueno, voy a probármelos. No se ven tan mal. Además combinan conmigo y con mi bata. No combina nada con mi bata. Ahora voy a ponerme el polerón para ver qué puedo hacer. Ok, tengo el polerón. Aunque no sé qué polera puedo ponerme. Voy a ir a buscarla. Quítate. Bien, la ropa interior. Listo, ya me puse la ropa interior. Ahora voy a ponerme esto. Listo, ya me lo puse. Es hermoso, ¿no? Ahora me voy a poner los jeans. Ya sé que me puse los jeans en delante, pero ahora me los voy a poner de nuevo. Listo. Son muy lindos y muy cómodos.
Ahora voy a ir a ponerme mis zapatos. Listo, también mi cintillo. Bueno, ahora mamá me tengo que ir. Hija, yo te llevo. Ok, voy a ir a buscar mis cosas. Listo, terminé. Ya voy. Listo, hija, llegamos. Espérame. Ahí está. Bueno, puedes bajarte, hija. Gracias, mamá. De nada, hija. ¡Oh, taxi, taxi! Ahí viene una jovencita. Voy a parar. Hola, taxi. ¿Cuánto cobra? Cobro 1,000 pesos. A ver... Sí tengo 1,000 pesos. ¿Puedo pasar? Claro, señorita. Quiero ir, por favor, al bosque Paranao. Claro, señorita. Permiso. Muy bien. Sería 1,000 pesos. Sí, ya me lo dijo. Tome. Gracias, señorita. Ahora vamos a su destino. Ok, señorita, vamos a su destino. Llegamos, señorita. Puede bajarse. Muchas gracias. Que tenga un lindo día. Adiós, señorita. Que tenga una buena tarde en este bosque. Ok, adiós. Qué raro ese señor. Bueno, voy a ir a buscar un lugar bueno. Bueno, ya estoy aquí. Ahora voy a ir a comer. Ok, eso era lo único que estaba en mi mochila. Mire, ¿qué pude comer? Cereza. Me la voy a comer. Hola, chicos, ya me comí la cereza. Aunque... hace mucho frío aquí, por eso me traje. Qué bueno que me traje un polerón. Bueno, ya se está haciendo de noche y no sé qué hacer. Voy a, pues, ponerme mi pijama. Espero que nadie me vea. Bueno, ya me puse mi pijama. Ahora voy a lavarme los dientes, aunque no tengo cepillo. Así que, dedito, vas a tener que servir de algo, ¿ok? Bueno, los veo. Listo, ya me lavé los dientes. Ahora me voy a echar mi crema para mosquitos. Ya que ya me eché mi crema, ahora voy a tomar mi 11. Tengo mucha sed y mucha hambre. Así que me voy a comer mi otra cereza. Aquí está. Bueno, los veo cuando ya me los como. Cuando ya me la coma todo. Bueno, chicos, ya tengo mucho sueño. Voy a tener que despedirme. Los veo la mañana siguiente. Adiós. Bueno, chicos, ya desperté de mi quinto sueño. Y ya se va a acabar este video pronto. Pero primero tenemos que desayunar. Bueno, como que a las 7 nos vamos a ir despertando más con un cafecito. Y nos vamos a pedir un taxi. Bueno, nos vemos en el desayuno. Bueno, chicos, aquí estoy tomando mi cafecito y con una almohada que está más dura que una piedra. Bueno, voy a ponerme mi ropa y voy a pedir el taxi. Bueno, ya casi. Taxi, taxi. Gracias por parar, señor. Bueno, chao, chicos. Se termina mi video. Que tengan un lindo día. Adiós.